Halo, selamat siang guys. Selamat siang juga. Kita mau ke Riam Insiling. Ini pertama kali saya ke Riam Insiling ya. Hai guys. Halo guys. Sawe-sawe boh guys. Ame balari boh guys. Sawe uga. Naik oyo. Aku milik bapak hadung. Ih, cega airnya guys. Wah, Kakek dia. Joget. kita berpetualang. With bibi-bibi. Ayo guys, cepat guys. Hai guys. Bos besar body ya. Ternyata Guys, body gendut itu enggak bos punya kita minum. guys. Yang ada malah foto. Yang si kecil sana nomor 1. Hai bes. Kiu kiu. Misalnya buat 10 kilo nih. Gendang dede. Gendong dede. Ojo kiranti. Puas bedong lagi belakat lagi tangati. Hai. Hai. Capai. Nanti. Sana Ini sama yang dulu. Oke, ini base campnya guys. Itu WC ganti guys. Dan itu mereka guys. Oh yo bibi. Bi. Oyo. Ayo guys, semangat guys. Naik ke puncak gunung. Puncak Insiling kata Bibi itu. Ini base camp kita guys. Tengok si bocil. Happy birthday Una. Dua-dua. Semuanya adalah pakai basah. Nah, aku mindah nanti, Bo. Tiup lilinnya. Hore. Tepuk tangan. Happy birthday Una. Oh, saya mangkok ya. Ada yang berpajak. Ya, info ya. Iya. Enak. Nggak boleh kan nyokon makan ini. Tolak lah. Nak kecil kok. Kau tahu kasih nak jadi kembangan aku nak saya. Iya. Nah, ada kan nanti anu umat tuh main nasi nah, gitu. Nah, mana laut jadi. Emak nasi. Banyak persiapan nak hidang. Itu ada rencana nak hidang semua kan dipersiapkan. Papa mau mandi kah? Cucunya mau mandi kah? Dek, mendingan kakek deh, mau ikut tak? Buka tak? Buka. Lap dulu mulut bro. Nangkap baju.
think I'm a so bad thing this time.